Helo, a siwr i chi, mae fideo eitha diddorol gyda fi heddi. Nawr, wythnos nesaf, mae'n wythnos gwrthfwlio. Edrychwch o hwn, a beth i chi meddwl amdano fe? This week, Anti-Bullying Week, is a chance to thank schools and teachers for everything they do to make the classroom a safe place for every child to thrive. Bullying is never acceptable. Every school must have anti-bullying policies in place so that no pupil fears coming to school or working online. Wel, dyna gweinidog addysg, yr hen gweinidog addysg o Lloegr, ac mae fe wedi cael ei ddarganfod yn fod yn tipyn o fwli. Ydy, mae fe wedi dweud i pobl neidio mas drwy ffenest ac wedi bod yn gweiddi ac yn ysgrifennu pethau cas. Nawr, dyma rhai o'r papurau newydd. Os chi heb gweld y papurau newydd, mae rhai nhw o gwledydd tramor hefyd. So mae wedi lledu dros y byd. Mae bod yn bwli ddim yn dderbyniol ac fydden ni'n gobeithio fydd ddim neb fan hyn yn trin pobl eraill fel mae y person hyn wedi bod yn trin pobl. Nawr, y peth arall mae sy'n codi yw gyda y rhwydwaith cymdeithasol. Chi'n gwybod pethau, os ydych chi'n creu fideo a wedyn rhoi fideo mas yna, mae'n debyg yn y dyfodol mae pobl yn mynd i ddefnyddio'r fideo yna yn erbyn chi. So, byddwch yn ofalus beth i chi'n ysgrifennu ar rhwydwaith cymdeithasol, byddwch yn ofalus hefyd ar beth i chi'n dweud. Anyway, beth i chi'n meddwl? Ac beth byddech chi'n gwneud? Tas ych chi'n prif weinidog ac o'ch chi'n ffindio bod un o'ch pobl sydd o dano chi wedi bod yn bwlian, beth byddech chi wedi gwneud? Anyway, falle gallwch chi ysgrifennu yn y sylwadau, ond newch yn siŵr eich chi'n hoffi. A cofiwch, wythnos nesaf, mae'n wythnos gwrthfwlio, a newch yn siŵr bod chi'n neis i bobl, achos byddai'r byd llawer gwell os o'n ni gyd yn neis i bobl eraill. So, hwyl am nawr, ac gobeithio gallai cael cwbl o likes fan hyn nawr. Rhannu fe gyda rhywun, bydd neis. Hwyl.